cov kwv tij sawv daws tuaj ua zog ib xyoos. Zag no sawv daws npaj zaws ib co mus tsev, ib co nyob zov lub teb chaws qab teb no, ces noj ib pluag ces sawv daws yuav mus tsev lawm. Cov khub sawv daws tuaj txhij vog ntawd ces 6 txhij ntawd ces, cas neb hlais haij luaj. Ua ib pluag mov noj sawv daws noj yuav sib ncaim lawm, tsis yog sib ncaim yuav tas niaj tas xyoo ho, sib ncaim ua zog ces tas yuav mus tsev lawm. Niaj lwm xyoo sawv daws rov qab tuaj ces mam li rov qab noj dua lawm. Muab lub thoob no tshem laub rau hauv thiaj li tsis no seb sim seb ntub tej no tas lawm. Pom los sawv daws pab tuaj saib lawm. Peb cov txiv neej li poj niam li nyob sab tod lawm. Tab tom yuav npias yuav dej yuav cawv los sawv daws lom zem. Poj niam li sab tom no. Mus zos puag pem los no na ne. Leej twg ua hauv nab nram no ntas ntxa nram no tuaj. Tsoo tub zog tsis pom kev hauv no. Poj niam cov, poj niam voos voos tom no, qab zib sawv daws yuav mus vaj mus tsev. Ces muab thaij cia sawv daws tau saib na. Kev pob zog ces nram Nplog qab teb na, yog Nyab Laj qab teb, Nplog qab teb. Sawv daws tuaj ua zog ib xyoos mus vaj mus tsev na. Me nyuam yaus sawv daws kuj tuaj nyob nplawg ntia. Mus tsev sawv daws ces ib pluag noj lom zem. Thaij nram no tuaj ib pom tshiab mas. No kob ntej, no ntses, txiv qaum nyuag dib tej, qaum tej nyuag taum lauj, kua txob tej mov. Noj lom zem zog. Kho los. Lom zem na. Ces tab tom ua qhov lav ntses qaub tim no, qhov lav ntses qaub ces, yuav maj noom ntau kawg ces tab tom qhav yom. Ib li mov pem ib pliag mus zaum pem. Pem, pem lawv cov dib. Poj niam li los sawv daws kuj tuaj txij, sawv daws tseem tab tom tuaj zaum no, tseem tab tom npaj tuaj zaum. Tsis tshua peb ntej. Lom zem, sawv daws noj lom zem, sawv daws mus vaj mus tsev. Cov tuaj txhij los kuj tuaj, cov tsis tau tuaj los kuj tseem tsis tau tuaj. Npias los, npias tej zaum txhua kawg mas. Npias txhua, ceev txhua nej cov poj niam. Ces cas rov qab zib tsis txhua, npias mas txhua kawg. Cov qab zib muab qees, qees twb muaj khob ntawm ni. Leej twg ua hauv nab ces npas xa kiag ntawm no tuaj mus. Tsaus ntuj heev cas nws twb muaj hauv teeb tsis tau hauv teeb los. Tso xim kom dawb kawg kiag pom. Dawb dhau tsis pom. Tsis pom qhav kuv na. Ua yog ci nplas hab xyov. Ci nplas tsis pom dab tsi. Tuaj txhij, muaj ceem os. Cas ho tsis muaj cawv, muab cawv li. Sawv daws noj pluag yus mus vaj mus tsev, tshuav cov nyob los yeej tseem nyob, cov mus los mus. Thaij rau sawv daws tau saib, lwm hnub mus vaj mus tsev thiaj tau saib. Yog cov kwv tij leeg nyob ib lub zos tuaj ua zog ua ke. Peb txiv yeej cov tom no, poj niam cov sab tod. Ces kuv nej kawm tam no, tau zaum li cas los kawm li lawm xwb. Zaum lawm, suav peb cov.